Sepi amat ini rumah, pada kemana orangnya ya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam ya dulu. Eh, nya. Kirain tidur, sepi banget. Agak buat ngemil-ngemil. Masuk dulu, nya. Ini aja, ini gerah banget. Pengen ngadem. Ini habis jalan tadi gerah banget olahraga. Sendiri. Iya, tadi ngojek turun di tengah jalan. Lagi lu kemana nih, sepi banget? Au, dari semalam rumahnya dia itu pergi. Lah, dari semalam. Iya, lewat pintu belakang, no kuncinya kagak ada. Lah, kemana itu? Au, kayaknya mah bobo tembakan dah. Astagfirullahaladzim, mau nembak siapa? Tembakin tikusnya. Ya ilah, segala tikus ditembakin, ada-ada aja. Puan. Anu ini lagi nya, saya udah kagak head-head udah 2 bulan. Lah, lu namanya bunting hamil itu. Alhamdulillah, ya Allahnya punya cucu lagi. Udah jaga kesehatan, jaga bayi, biar sehat. Iya, nya. Nah, ini dia nih nya orangnya nih ya. Apa sih nyari gua? Assalamualaikum. Lah, ada. Waalaikumsalam. Dari mana sih tuh? Ya, biasa kita jalan-jalan malam. Astagfirullahaladzim. Itu apaan dibawa-bawa? Ini centong yang buat nembak. Ya tembakannya gimana sih? Ah, elah. Emang buat nembak apaan sih? Lah buat tembak tikusnya, banyak banget tikus di belakang. Ya Allah, bini lu lagi hamil. Nggak boleh, pantangan itu orang dulu, Mak. Yang suka nembak-nembak kalau bini lagi hamil. Lagian juga kan kagak ada dalam hadis, Mak. Jawabin mulu kalau dibilangin, gua tembak juga nih mulutnya nih. Lah kokang dulu.